Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем! Пурне те ӑшӑ салам! Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашма вӑхӑт. Хисеплӗ юратнӑран. Пирӗн хаклӑ, юратнӑ, хисеплӗ ҫыннӑмӑр, мӑшӑр, атте, асатте, кукаҫи, тӑванӑмӑр Юрий Петрович Михайлов мартӑн вунсаккӑрмӗшӗнче 60 ҫулхи сумлӑ юбилейне кӗтсе илет. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче Петр Николаевичпа Ксения Дмитриевна Михайловсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Ҫиччӗн пӗртӑван ҫитӗннӗ вӗсем. Ашшӗн пурнӑҫӗ Юрий Петрович вунӑ ҫулта чухнех сарӑмсӑр татӑлнӑ. Ҫичӗ ачине ура ҫине тӑратма амӑшне ҫав тери йывӑр килнӗ. Кашни ачи ӗҫлесе амӑшне мӗнпе те пулин пулӑшма тӑрӑшнӑ. Юрий Петрович та ачаранах ака-суха е тыр-пул пуҫтарнӑ тапхӑрта уй-хирте вӑй хунӑ. Ҫапла мӗн ачаран ӗҫе хӑнӑхса ҫитӗннӗ вӗсем. Ялти вӑтам шкула пӗтӗм пиллӗкпе пӗтерсен вӑл Хусанти патшалӑх университетне вӗренме кӗнӗ. Икӗ факультетра пӗлӳ илсе юрист тата журналист профессисене алла илсе университета хӗрлӗ дипломпа пӗтернӗ. Унтах адвокатра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1986 ҫулта тӑван республикӑна куҫса килсе Красноармейскинчи юридици консультацине ертсе пынӑ. Ун хыҫҫӑн мӗн тивӗҫлӗ канӑва кайичченех 38 ҫул Раҫҫей прокуратурин тытӑмӗнче хӗсметре тӑчӗ, юстицин аслӑ советникӗ ята илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Юрий Петрович йывӑр та яваплӑ тата хисеплӗ профессие, саккуна, чӑнлӑха тата тӗрӗслӗхе тӗп вырӑна хурассипе ҫыхӑннӑ ӗҫе суйласа илнӗ. Йывӑр самантсенче ҫынсене сахал мар тӗрлӗ юридици канашӗпе пулӑшнӑ, граждансен прависемпе ирӗклӗхне хӳтӗлес ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑ. Тарӑн пӗлӳллӗ, чунпа тӗрӗс пулни професси тивӗҫӗсене тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫлама пулӑшса пынӑ. Хӑйӗн пуян та паха опытне паянхи кун ҫамрӑксене парать. Юрий Петрович наукӑпа яланах ҫывӑх пулнӑ, философи тата право ыйтӑвӗсемпе ҫыхӑннӑ 15 ӗҫ ҫырнӑ. Вӑл философи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, профессор. 2008 ҫулта Брюссельте ӑна Пӗтӗм тӗнчери халӑхсен хушшинчи журналист хисеплӗ ят панӑ. Мӑшӑрӗпе Валентинӑпа хӗрпе ывӑл ҫитӗнтернӗ, пӗлӳ панӑ, ура ҫине тӑратса паянхи кун та пулӑшса пыраҫҫӗ. Уншӑн эпир ачисем вӗсене чӗререн тав тӑватпӑр. Ачисем парнеленӗ куҫ тулли ултӑ мӑнукӗпе чунтан савӑнаҫҫӗ халӗ вӗсем. Эпир хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Сар хӗвелӗн кашни пайӑрки ытама илсе эпир сана мӗн тери юратни, хисеплени ҫинчен пӑшӑлтаттӑр. Хӑйӗн ҫутипе ӑшшине пӗр шелсӗр сана парнелетӗр. Кашни ҫӗнӗ кун сана сывлӑх, телей, ӑнӑҫу кӳтӗр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм, кун-ҫулу ҫутӑ, утас ҫулу тикӗс те такӑр пултӑр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пуррипе хамӑра хӳтлӗхре туятпӑр. Ҫут тӗнче илемлӗ, эпир телейлӗ. Ҫапла ӑшшӑн саламлаҫҫӗ Юрий Петрович Михайлова юратнӑ мӑшӑрӗ Валентина, Таня хӗрӗпе Сергей кӗрӗвӗ, Алексей ывӑлӗпе Алена кинӗ, мӑнукӗсем Миша, Саша, Марк, Матвей, мӗнпур тӑванӗсем. Пире аса килетӗн эсӗ, ирпе каҫпа та тӗлӗкре. Атте тесе савса чӗнсессӗн саркайӑкӑн юрлать чӗре. Атте пире саспали, пехиллени ачам-вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте пире саспали, пехиллени ачам-вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Нумай эс хурлӑхне те курнӑ, нуша урапине туртса. Ҫапах ыр кӑмӑлу сан юлнӑ, чуну илемлӗ те таса. Атте пире саспали, пехиллени ачам-вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте пире саспали, пехиллени ачам-вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте эс пирӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр, хисеплӗ ҫын тӑван килте. Сану та санӑн йӑлтӑр-йӑлтӑр, тавах пуриншӗн те, атте. Атте пире саспали, пехиллени ачам-вӗрен, тесе ҫул кӑтартса пыни нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте пире саспали, пехиллени ачам-вӗрен, тесе ҫул кӑтартса. Сана саватпӑр кӑмӑлтан. Аттеҫӗм ӗмӗр пурӑн сывӑ, Эпир телее эс пуртан. Атте пире эс пали, Пехиллени ачам верен, Тесе ҫул кӑтартса пыни Нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте пире эс пани, Пехиллени ачам верен, Тесе ҫул кӑтартса пыни Нихҫан та тухмӗ чӗререн. Атте пире эс пани, Пехиллени ачам верен, Тесе ҫул кӑтартса пыни Нихҫан та тухмӗ чӗререн. Тесе ҫул кӑтартса пыни Нихҫан та тухмӗ чӗререн. Пуш уйӑхӗ 13-мӗшӗ пирӗн ҫемьешӗн чи илемлӗ те телейлӗ кун. Шӑпах ҫак ырӑ кун килнӗ ҫут тӗнчене пирӗн чи юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр. Анне, хуняма, асанне, кукамай, мӑн кукамай Сара Петровна Семенова. 1938 ҫулта Комсомольски районӗнчи Кӗҫӗн Ҫӗрпӳел ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ Сарра хӗрача. 1959 ҫулта хӑйӗн шӑпипе Геннадий Филиппович Семеновпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Ачаранах вӑл колхозра дояркӑра ӗҫленӗ, пултарулӑхӗпе ӗҫченлӗхӗшӗн ӑна хисепленӗ, мухтав грамотисем пӗрре кӑна мар илме тивӗҫлӗ пулнӑ вӑл. Ӗҫ ветеранӗ ят парса чысланӑ. Анчах атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Аннене йывӑр пулсан та вӑл алӑ усса ларман. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Эпир санпа мухтанатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑ. Ӗмӗр сукмакӗ санӑн яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Ачасемпе, мӑнуксемпе пӗрле тата нумай ҫул пурӑнма, малашне те тӑван кил ӑшшине упрама вӑй-халу тулсах тӑтӑр. Аннемӗр, сӑмахпа кӑна сан умра парӑма татма ҫук паллах. Эсӗ пире питӗ кирлӗ, Аслӑ Турӑ малашне те упратӑр сана. Ҫуралнӑ кунпа 85 ҫул тултарнӑ ятпа саламласа хаклӑ ҫыннӑмӑра паянхи кун илемлӗ юрӑпа савӑнтарасшӑн тесе ҫыраҫҫӗ пилӗк хӗрӗпе кӗрӗвӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, 11 мӑнукӗ, вунӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Лараннеҫӗм юнашар, ҫумма ларса калаҫар. Эсӗ серне ывӑл-хӗрӗн килме ҫулӗ ҫывӑх мар. Эс кӗтетӗн кунӗн-ҫӗрӗн, лараннеҫӗм юнашар. Хисеплӗ редакци, эпир хамӑрӑн юратнӑ аннене, асаннене, кукамая Етӗрне районӗнчи Юмана ялӗнче пурӑнакан Альбина Геннадьевна Даниловӑна 60 ҫулхи юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Вӑл пуш уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче 1963 ҫулта Кӑташ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Етӗрнери вӑтам шкула пӗтерсен Сызрань хулинчи профтехучилищӗна вӗренме кӗнӗ, крановщица дипломне алла илсе Шупашкарти трактор тӑвакан заводра пилӗк ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗ. 1985 ҫулта Юманай каччипе Сергей Евполович Даниловпа ҫемье ҫавӑрнӑ тӑватӑ ача ҫуратнӑ. Шел, атте ир ҫӗре кӗнӗ. Анне 39 ҫулта тӑватӑ ачапа пӗччен тӑрса юлнӑ. Пучах колхозра хӑйне хӗрхенмесӗр мӗнпур вӑйне хурса тӑрӑшнӑ аннемӗр. Йывӑр пулсан та нихӑҫан та аллине усман, тӑватӑ ачине пӗчченех ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ анне тивӗҫлӗ канура. Альбина Геннадьевна хисеплӗ те юратнӑ ҫыннӑмӑр. Ҫуралнӑ кунпа саламласа сире вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей сунатпӑр. Ӗмӗтӗрсем пурнӑҫлансах пыччӑр. Нумай ҫул пире, ачусене, тӑванусене савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Час-часах килсе ҫӳрейменшӗн, сивӗ сӑмах каласа, тен, чунна ыраттарнӑ самантсемшӗн каҫар пире. Ӑшӑ салампа ачисем Ирина, Марина, Света, Саша, Оля кинӗ, мӑнукӗсем Милена, Женя тата Слава. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана, вӑтанса калаҫрӑм эп санпа. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр самай парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр самай парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ инҫете, Аякка каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлатӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлатӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Вӑйӑран яраттӑн ӑсатса, Хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ пирӗн юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ пирӗн юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана. Парнелерӗм хам юратӑва. Ҫулсем иртрӗҫ, кунсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ юратупа туслӑх чӗрере. Ан лӑпланчӑр, ан лӑпланчӑр, нихӑҫан та ан лӑпланчӑр юратупа туслӑх чӗрере. Ан лӑпланчӑр, ан лӑпланчӑр, нихӑҫан та ан лӑпланчӑр юратупа туслӑх чӗрере. Ан лӑпланчӑр, нихӑҫан та ан лӑпланчӑр юратупа туслӑх чӗрере. Ан лӑпланчӑр, ан лӑпланчӑр, нихӑҫан та ан лӑпланчӑр юратупа туслӑх чӗрере. Чи ҫывӑх, ылтӑн-кӗмӗлтен те хаклӑрах ҫыннӑмӑра, пурнӑҫ ҫулӗпе ӗмӗр пӗрле утакан савнӑ мӑшӑрӑма, юратнӑ аннемӗре, кӑмӑллӑ хунямана, кукамая, ӑшпиллӗ асаннене, Канаш районӗнчи Ушанар ялӗнче пурӑнакан Зоя Федоровна Ивановӑна ҫуралнӑ кунӗ ӗҫпе чун-чӗререн тухакан чи ҫепӗҫ туйӑмсен хӗрӳлӗхӗпе, ҫурхи хӗвел ӑшшипе тулнӑ салам яратпӑр. Ытарайми ырӑ ҫыннӑмӑр пире ҫут тӗнче парнеленӗ, юратса пӑхса ӳстернӗ, вӗрентсе кӑларса юратнӑ. юратнӑ профессие суйласа илме пулӑшнӑ, мӑшӑрлантарса, телей пиллесе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ аннемӗр. Сана хӑвӑн тӗпренчӗкӳсемшӗн тӑрӑшса ку таранччен тунӑ ырӑ ӗҫӳсемшӗн, ачусен тивлетлӗ пурнӑҫӗшӗн хӑв мӗн пултарнине тӗппипех тунӑшӑн, хӑвӑн чун-чӗре пуянлӑхӗпе кӑмӑл-туйӑм ӑшшине пӗтӗмпех пире, ачусене, мӑнукусене панӑшӑн тав тумашкӑн сӑмах та ҫитмест. Анне, ҫавӑншӑн паян эпир санӑн умӑнта пуҫӑмӑрсене таятпӑр. Аннемӗр, ялан санпа юнашар пулаймасассӑн та эс пӗлсех тӑр, шухӑш-ӗмӗтпе эпир яланах санпа пӗрле. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере эс пирӗншӗн чи хакли, чи хитри. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр Зоя Федоровна вӑйпитти ҫулӗсене Канаш районӗнчи сысна ӗрчетекен «Дружба» комплексра ӗҫлесе ирттернӗ. Унӑн сӑнӗ хисеп хӑми ҫинчен кайма та пӗлмен. Тӳрӗ кӑмӑллӑ ӗҫшӗн, производствӑри ӗҫ кӑтартӑвӗсене ӳстерсех пынӑшӑн, сысна амисене ҫӑвӑрлаттарса пуринчен те нумайрах ҫура илнӗшӗн, пуринчен те ытларах ӳт хутшӑнтарнӑшӑн ӑна Хисеп грамотисемпе, хаклӑ парнесемпе хавхалантарсах тӑнӑ. Ӗҫри хастарлӑхшӑн медальпе наградӑланӑ, ҫавӑн пекех унӑн социализмла ӗҫ ҫӗнтерӳҫи паллӑсем те пур. Вӑл ӗҫ ветеранӗ, ҫамрӑксен наставникӗ те пулнӑ, хӑйӗн паха опытне ыттисене панӑ. Халӗ ӗнтӗ тивӗҫлӗ канура, апла пулсассӑн та ӗҫсӗр лармасть, кану ҫинчен аса та илмест. Мӑшӑрӗпе пирӗн юратнӑ аттепе ял-йышра хисеплӗ те ырӑ ятлӑ механизаторпа Валентин Иванович Ивановпа ӗне выльӑх ӗрчетеҫҫӗ, чӑх-чӗп усраҫҫӗ, тӗп килте кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Зоя Федоровнӑпа Валентин Иванович мӑшӑрланса ҫемье ҫаврӑннӑранпа ҫак ҫуркунне ҫавра ҫул ҫитет. 60 ҫул тулать. Бриллиант туя сывлӑхпа тӗрӗс-тӗкел кӗтсе илме, ҫывӑх тӑвансемпе кӗрекене ларса ҫепӗҫ юрӑсем юрласа пӗрле паллӑ тума сунатпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, нихӑҫан та ан ватӑлӑр. Сирӗн чи ҫепӗҫ туйӑмсемпе тулнӑ чӗрӳсем ялан яш чухнехилех хӗрӳллӗн тапчӑр, татулӑхпа килӗшӳлӗх хуҫаланччӑр тӑван кил-йышра. Ӑшӑ салампа хӗрсемпе ывӑлӗсем, кӗрӳшӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗ. Ачаран пире ӳстертӗн, чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн, аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс хурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, савӑнатпӑр, эсӗ пирӗн чун уҫҫи. Чӗрере сана упратпӑр, пулас пурнӑҫӑн тӗшши. Иксӗлми телей сунатпӑр, кам-ши пур санран хакли? Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.